close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Fala aí. O quê? Fala alto. Irmão de casa. Por que irmão de casa? Você. Não, não precisa a gente pra sair daqui. Aí.